のロックバンドオアシス。今夜のゲストはなんと音楽史上最高のアルバムセールスを記録し、あのビートルズをも超えたロックバンド、そうオアシス。オアシスは今世紀最高のソングライターと言われるギターの兄ノエルと、抜群の音楽センスを持つ天才ボーカリストの弟リアムのギャラガー兄弟を中心とした5人のブリティッシュロッカー。今夜はその心臓部ともいえるギターのノエルさんになんとインタビューを。いや、そんなんは普通のギターでやるよ。何で君痛い。欲しいな。超バイクといえば。何億とかで買い取るっていう人おるよ、絶対。だから欲しい。あ、来ました。今世紀最高のソングライターと呼ばれるオアシスのギタリスト、ノエルさんです。はじめまして、ロノブーツ1号のプレゼントを持っていったんで。日本。Does it explode?それとなんかいきなり開けたら爆発するとか超ないそんなのしないですよ日本でしか売ってない原宿で買ったアディダスのジャージプレゼント for you Only give it in Japan, no one else この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。今世紀最高のソングライターギターの兄ノエルと天才ボーカリストの弟リアムのギャラガー兄弟はイギリスマンチェスター生まれの3人兄弟。次男のノエルは小さい頃から音楽好きで15歳で働き出してからも音楽に明け暮れる毎日。一方末っ子のリアムは勉強もせず喧嘩とボクシング三昧の日々から一転、あのストーンローゼスとの出会いにより音楽に目覚め活動を開始。そしてその頃すでにバンドインスパイラルカーペッツで世界ツアーなども経験していたノエルをリアムが口説き、オアシスが誕生したのです。大丈夫よ。That's pretty safe. All right, cool. Yeah. Nice one. Only in Japan. Yeah. Yeah. Anywhere else in the world. Brilliant. My favorite colors as well. 一番好きな色だ。ありがとう。Oh. Ah, oh. よかった。Thank you. Oh, yeah. Thank you. あとお酒が好きと聞いたんで。There you go. Thank you. Yeah. Wow, what's this? What is it? それは何ですか？お酒です。日本酒。Japanese. It's rice wine. Japanese. Oh, rice wine. Oh, but I better not drink this before the show then. これショーの前飲むのやめとこうかな。ショー。Yeah. Thank you very much. 日本で3年ぶりのコンサートどうでしたか。Yeah, it's yeah. The venue's a little bit bigger, and the crowd are a little bit more excited. And yeah, it's fine. We're really enjoying it this time. It's a pity we can't stay for a little bit longer, but we've got a world tour to get through. So it's a shame we've got to go, but.We will be back soon. 現在世界最強のバンドって言われておりますが、どんな気持ちですか？Yeah, well, you know, if people say that, that's fine by me. 日本に言ってくれるの僕は別に構わないんだけど。I think that there's a lot of... I think there's about... To my mind anyway, there's probably about... I think about two or three years ago, there was only Oasis that stood alone as probably the best band in the world. But since we started, people like The Verve and Radiohead and Chemical Brothers and The Prodigy have come through. So I think there's probably about six or seven very good bands. Oh, but I still think we're the best. Yeah, Oasis が一番。一番だと思ってます。うん、そうだ、あんたたち一番だよ。He agrees that you are the best. Oh, wow. The Oasis is the best group. 曲、すべて書かれてますけど、You write all the songs. 素敵な曲を書く秘訣。Just to be honest. 本当にね、正直に気持ちを出してくれるだろうと。I think the trick is if you haven't got anything to say in a song, then don't try and say anything. Just write. 書くようなことがないなと思ったら、特に無視してないじゃなくて、他の人にね意味があることないこと関係なくね、自分が書きたいと思ったことを素直に書けばいいんじゃないかなと思う。So I mean, most of my songs really don't. I mean, they're not really autobiographical or anything like that. But they've got. People seem to understand what the sentiments of the song are, which is fine by me. Even if I don't understand it, then other people understand it. For example, because Champagne Supernova, I mean, it's not a word or it's not a thing, but I think the song conveys a certain feeling. But maybe some feeling or something like that.伝わってるんじゃないのかなと思います。日本のアーティストで知ってる人っています。Well, just you. ロンドンブーツだけです。あとはロンドンブーツですね。やった。すっげー嬉しい。いろんなとこで言ってください。ロンドンブーツだけ。You're not London boots. I'm afraid I don't know any Japanese. 残念ながらちょっとあんまりね日本のそのアーティストの。I mean musicians. ミュージシャンでですか？
私の好きな曲は、ドントゴーアウェイ。素敵な曲で大好きです。これマブダチって番組なんですけど、どうしたらノエルさんと。ものですか？これですでにもうマブダチです。やった！メビー、メビーロンモニー。 あと、キャッシュもちょっと。キャッシュ、あんた持ってないんかい。かっこいい。お金くれ。なんでやる。あ、持ってないんだ。 I've got a Beatles I don't think he's qualified to give one of those. Blacklist. No. I generally buy guitars. Really. 普通に普段はね買うのギターなんですね。 Just I like to buy presents for other people. 他の人にプレゼントするのが好きなんですよね。 何? インディーズデビューでいきなりチャート1位獲得など、瞬く間に音楽界の頂点に立ったオアシス。 今やビートルズを超えるアルバム・セールスを記録し、3年連続世界最強のバンド賞を受賞など、音楽シーンに輝かしい金字塔を打ち立てた彼らは、突然の解散騒動やイギリス賞官邸訪問など、常に音楽界の注目を浴びることに。今世紀最強のロックバンド、それがオアシスなのです。なんか、お願いがないですか？曲を聴かせてください。すごいお願い、これ。 曲を聴かせてください。すごいお願い、これ。いいの？こんなんでいいの？イベントは絶対。さっきね、そのプレゼントするのは好きっていうことだったんで、じゃあ何だったんですか？曲を。やった！やった！曲をドントゴーウェイ。ドントゴーウェイがいいですか？はい。いいの？ほんまにいいんですか？あれ？なぜだったんやろ？俺、分からへん。なんか前にめちゃめちゃ行きたかったよ。なんと急遽スタンバイして生で歌ってくれることに。
興奮ついでに何かもらえませんかね。じゃあこれ。わあ、やったー。わあ、すげえ。なんと視聴者プレゼントとして T シャツにサインをしてもらうことに。ゆかだ、ゆかだ。サンキュー、サンキュー。すごーい。サンキュー。これこれでいいわ。ダサいなこれ。これはダサいやろ。ちょっと待って、ね、でもちょっと待って。うわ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 。サンキュー。世界中の人が欲しがる。サンキューベリーマッチ。カタカナやな。嬉しい。日本語で言った方がいいですやったら。どうもありがとうございました。ありがとうございました。サンキュー。ありがとうございました。あの、イギリスに行ったら。イギリスに行った時連絡します。あ、いや、ケースロー、いや、スープノーバー、やだ、スープノーバーハイツ、That's where I live。 あの住んでるところに来てくださいね、スープノーバーハイツ。本当に行きますよ。で、出会ってない I'll live there, yeah, yeah. あそこに行くの。 Yeah, we'll have some tea。 じゃあさ、あの、紅茶飲みに行こうよ。あ、行きましょうよ。じゃあ行きます、行きます。 OK, 大丈夫だ。まぶたちになったよ、これ。本物だよ、これ。 Because you are best mates now。 Absolutely, yeah。 もう待って、まぶたちだもん。まぶたち。ふぅ、